omoise kone okurukunya beta omogambi nasomirie omoise kokorete university naende ore omwarimu bono omoise koyo iga aborete koruka tari akwete iga asirete yani atanya gocha muna asogete iga tachi koirana bono mong'ina yanda arakubori riswali ritebe eyo omogambi akere nyaruke yegosira nindi bintarenga apikyari omogambi gochiarenga omutenyi 11 chitariki 20 ande eri arenge rituko ria Jumapili bono watemire kubura boria basani bande baye use either naboranyo no bakari omogambi yaya igo naimogete ekero omwana oyo aborete ngachaka goeta amairi goeta obaiseke ba minto nkagenda gochianti chiane aba makomo kabu na bwabwo nkagenda gochiari nkonya korigia ngateba tiganda ara morigia amairi goeta omogambi natemire kumorigia naetire kirase igang'e kenyore ni gondubete nkogenda manually yani ngoeta nkonya goeta kunya kuburia ono omogambi namanyira konyora nga chinguru echi chiane tichigonkonya andake chinguru chia serikali nando kuboko kwa serikali muna kuru gutambe yagera narengera ringa igongo cha so omogambi nabwate nere echesi yaye nonye nesirimbi yakwe bona amang'ana yamanya kurutwa abamura barutwe egera amang'ana ya bono ndore ng'umwana oyo nyabeta ngutokare ono riswali rinde omongi eyo omogambi ekero mogotema gwaka esimi ya omwana oyo koenyoramo amang'ana aya nonye nare gokana nayakwanete nayekene kero nande nakiekunyarikana omonto ochire twatiganete engaki entambe emiaka yachire omwana ogoika omwaka n'emichinki ande einebere kenga amanye korukuru ande onse amaigontenyia omwana noyo omwana nchinka keiremore basi ene nkong'o oborimo obo nobokong'u nande bono nakingokora amanye gekogera nande narenge kochoba arenge gochiga ochiase gose Frederick oyo oiranire chire namang'ana arengerete nabakombeka bogisiraisi igo ng'a omwana noyo yagegoitambeke Nyasaye nambwatise oikansabe oikantugame morere Nyasaye mbwatise omwana inche kiratimu nche tali mono kirenge chire yandengere na inche buyame ke decision erankonyo gose eranyigorere ebisiego Tire naro kando le gracias. Okore jole. Nyone. Afika ntongero mete kwebere. Ayebona. Dore school wali. Yakera chitalinga kera chinza nesi minga ntomere chibesa. Na inoro chobu matogwetera nombaga. Noro chobu kimatomenyate. Yango tema. Abatema ki. Ono eri botumie wiki. Wiki. Oyo no mwana mwisi. Mbone binga bwata gokora. Nane bese taje gukosaba. Ora bakure kwanza wanya kuntumira ge. Kwanza lero. Ora. Nikera chumbe kindagira. Aya. Nande iyo gukamundo nyebekera mugoro. Onyebekera kinsi yage chwake. Ando wage teri modata. Akuru kina nako mwabe ze tinyu mondo ka. Ninchengwa akira bana.
Bono. Kali uri ngwana chi. Chibesa chiri na ori kuisa no ori kendo yinjira. Ara. Pande ndi chibe okole shopping ke yo ya nyumba. Ndi yora nyole obodi. Kutengerana le. Mai de mono. Kujuru makabo mai. Wateni senia kita. Wateni le kumpatia. Mtu kono no kana uchosa. Ina algo saba. Robo le mere kwa bwate kupastia. Bakabona kwa ikirega. Elinde omaite kota yabali nyonge kwatekera kisieli. Kisieli to kagange sieli kyumurango. Na inyongo to kagane nyonge ya mati. Bakabona egende kaenda katokora masomo. Waikire gati yani ngochuko korore bono waikire kisieli wa. Joma den tinda ka tware besa wono. Bora do bwate. Yari ma den koro sinda ka ndo ya. Lakini ya dada ko moja. Ya dada ko. Ya go tikwa ngora no ngora na nyira ka sati. Sati tiyo ndo gra muga tabiya. Dada go kiro mwana ne. Maite konya na bombwate ama isugusunga. Omwana oyo ne gara ikigaria. Nande nchenda ngeliwe. Ngomwana oyo nimanyite abasigari. Nimanyite polisi. Nimanyite ngankingo tikotere na koti. Gaki ebina nimanyite injero moto bwiriza buga egento manyite nakingo sira litoke liane libe nakingo tigerie mboli nakingo tigerie ng'ombe naende nakingo nachuro bako yani ebiba bintu manyite lakini ngani wanko ero jikotena haya tinkonya igo mwana one igo ndo chinga amangana kwa jakira kokora angoki ande na jakira koigubuya mono ande genderai andi gento kindi ono rindi munogenderete gariga nuruchinga mbura kanyomba karia asomenyete nabe kamenyete usimenyete nawe Etomenyete no musani ga twakonya no gwakana rent igoto tebe nga bwangu igango cha kobole toligo cha kuonsabanga nga tata ntomera besa enyomba manyane igate tokoto seria igona bogo cha gwetene abura igule buya baro wankonyi gochai na kigwankonyire buya aya bono igobona maana kwa biro musacha ya bono na takitobe go bumuntu bono umuntu uri burungi bono umanyite nka kayense erigeretie tadi una kona ne nsana ngong ensete ngong basi bono rinde nandi tiyan kwa gasemya kayaga umugambi nje munariri omwana aborete nyumba gengusia rukanga yabetone esimi nabwate koboko ikagwa mache munga pu bono nkateba nesimi nkoire nakori nkagenda rioka kuri omwana esimi nande nanya kunyira nche kanyaranga moye kale ekogera na iri anye gitenda na kyuroche ndo sereta bakabona no yensimi nje timbwati Wana koletero report yendiga eido borigu otebigu senararekanete go simochonde tinanya kolente report yende report tiyanya kunyikiranga go so umwana yo narorekanete asigite lakini genkonya kumurigia tukunya kumurigia no umwana umwabo kurukubitutu tukunya guhita nere ninga chete nkaumira nama no mumurundi muimukuye igo murabu nkumubori ngatata bwaigure moise kondo osirete okurukunya beta aya kwa moigure roerande ukomanya kontenga yaya ngumongina nga kate na injene rankoli nkumubori ngaki okumurigia omumanyete ogontenga na injene rankoligia ngabona omongina muna kwanga ikire ogotebio abitutunga ugataiga ugato omongina oyo moire ko gwagire mankoli chani gware muna bana kunya gwetaiga chinsana menga no mwana oyo yakurigia genda mugorire kenda abeke muno gosena jange inkara munande mama kanisa tingocha kunya kumuguri maswali mange ngaya ningo nande ningo nkabugate kiangete keke ngateba tigangende nyumba egare nkoreki mutigere chukumu agande ngaya ndigere chukumu nimanyete mongina bono obongaini negende kiasa norochiriri omwana asiretiga okaigu ng'osirire
tuchieti go take action yende itogenda police singenje kero muntu asiri tukumanya gusasira ubwatwa oitwo tukumanya gusina abantu bamukidi nabo tukumanya munare umwana nyaruka uzembuo yachi